mäng on sellepärast on põnev, et kui võidab võistkond number 16. Läbi. On ka. On esimene. Ja kui nemad kaotab ühe korra, jah. Ja. Siis läheb mäng edasi. See on, need on huvitavad reeglid. Praegu ma saan aru, et mägrale tehakse igas mänguelementis püütakse asja raskeks teha. Alles ta pidi peaaegu riietud ruumist tagasi tulema. Aga ta peab ikka veel vastu, kuigi reeglid mängivad tema kahjuks, ma saan aru. Läheb lahti, kas kohtunikud on valmis. Valmis. Kas mängijad on valmis. 1, 2, 3, läks! Nii mäger kui ka troller on siis palli saanud ja troller tulistab. Troller on haaranud initsiatiivi. Mäger vastab samaga, kuid kõmmutab oma värava poole rohkem. Siis mäger läks juhtima. Tõepoolest. Vahepealne rahunemine ehk oma kohaga leppimine on mägrale hästi mõjunud. Sest vastane troller on kogu aeg olnud pinges, kogu aeg mõelnud finaali tulemusele, ei ole magada saanud jällegi. 1-1, ei 2-1, vabandust, siin on vahepeal olukord juba muutunud. 2-2. Nii, mäger on otsustanud pisut puhata. 3-2. Nii, te peate kasutama mõnda võlu- või ähvardussõna, ma ei tea, mis robotile. 4-2, mis robotile maksab. 4-2 paistab, et mäger on otsustanud ikkagi kiiremini riietsruumi tagasi minna. Ta hakkas seal meeldima. 5-2. Nii, mäng on läbi. Ei, seal esimene voor läbi. Esimene voor on siis läbi. Esimene voor. Toimub nüüd väike poolte vahetus ja siis algab teine pool aeg. Mägral on silmad lahti. Ja toimub jällegi mägra elustamine, mida me oleme tänase päeva jooksul mitmel korral näinud. Uuesti motiveerimine. Aga troller on heas vormis ilma vahepealset topingutagi. Kuidas mägral on? Mägral on maja, seda me kõik teame, aga puls tekib. Nii, mäger on valmis. Ja võistlejad valmis panna. Ja läks! Nii, mäger otsustab väga tormakalt, läks asi lähti. Mäger jõi 1-0. Väga huvitav kombinatsioon oli trolleril praegu. Petekas. Mäger ei jäta üritamata. 2-2, 3-2, 3-3. Vaat see on mäng, 4-3. Roller juhib. 4-3, tehke asjad muidugi nagu mees mehega selgeks, mis te tuututate. Nii. Oi. 4 vähemalt. 4-4. 5-4. Mäger juhib, nagu me aru saame. Ei juhib. Roller. Kumb juhib? Roller juhib. Nii, mäger, kas mäger teab, kuhu lüüa? Kuhu poole? Mägra läks praegu viltu. Siiski ta saab palli kätte ja võib-olla taas. Mäkra ei rahulda kerge võit. Mäger tahab enda jaoks asja keeruliseks teha. 5-5. Paistab, et palli rohkem ei ole. Mida? Palju aeg oli küsimus. No nii kui nii saab veel mängida, ega te ju võitled pole väga selgitanud. Jah, tõepoolest tuleb lisa aeg. Ja valmis panna läks. Mäger on jällegi aktiivsem alguses. Tavaliselt ta jääb poole peal mõtlema. Nii. 2-0, 2-1. Aga nüüd on asunud rünnakule troller. 2-2 on seis. Publik on maru rahulik muidugi. Natukene kiire. 3-2, 4-2. Keegi võitis praegu. Mäger võitis. Ja kas see on ka kogu selle finaali lõpp praegu? Ei ole, jällegi.
see on ainult petekas. Mäger ei saa lõõgastuda ega garderobi tagasi minna. Tuleb veel tippvormel. Ja lugu on järgmine. Noh, kuna Troller sai esimest korda kaotusekirjeldust alles praegu tunda, siis tal on õigus võidule, kuna millegi pärast arvatakse, et Troller peaks võitma, niimoodi on tehtud ka kõik reeglid, siis tuleb Mägral veel kord tulla minna. Siin reeglites muide tuleb välja, noormehed siin sosistavad. Ma ei tea, kas on võimalik sosistada mikrofon käes, võibolla te juba kuulasite, aga et kui nüüd mäng lõpeb mingi tulemusega, siis tuleb kõik otsast peale teha. Mis tulemus see on? Ja just nii täpselt selles suhtes, et kui Mäger nüüd selle penalti vooru peaks võitma... Siis ikkagi ei usuta, et Mäger on võitnud. Ja vaid teeme selle sama otsast peale kõik ja selgitame välja siis juba lõplikult võitja. Aga kui, juhul kui peaks võitma selle Troller, siis on finaali võitjaks ka Troller. Nii, valmis olla! Ja Mäger jõudis enne küll pallini, kuid paistab, et Trollerit pall üldse ei huvita. Mäger see vastu lööb! Ja tundub, et meil on langenud suur õnn selles osas, et saame näha veel Mäga ja Trollereitus otsas peale. Kuna Mäger võitis, siis loomulikult mängitakse veel ja veel, kuni Mäger kaotab. Ma saan aru, mis on eesmärk. Aga igal juhul on mõlemad pooled teeninud ära vahe aplausid.